Way birayê min ê delalî, ewro ma yê mabeyndê Budran û dewda Qereqeya de, ma Çermug de, Çermuga Diyarbekirî. Etya jew pird viraşto, yanî köprü viraşto vanê. No Budran ra, dewda Budran ra kardayox Cuma Yıldız. Cuma Yıldızî qandê xeyrdê xo, xeyrdê mar û pêrdê xo viraşto, îxtîyarandê xo viraşto. Yanî pîyê ci belkî bo, evet. No Çermik Grand Park Otel esto. Wayîrê ey o. Cuma Yıldız, nê birayê, pêro birayê, Ramazan Yıldız, Yunus Yıldız, nê hakikaten memleketê ma rê bol weş giro yenê. Eno pird, yanî no köprü, dewda Budran ra yeno. Dewda Budran ra yeno, tîya ra şino Qereqeya. Qereqeya ra şino Çermug. Evet. No şiwanan bazo ravêreno. Embazê merheba to rê. Ti kam dew ra yê? Budran ra yê. Peki no xeyrlî bo no pirdê şima? Peki na rayda ci virazîyo? Virazîyo ne ke? Wayîrê erdan nêqarîyenê ne ke? He. Ba ray ravêro beno da beno. Weş o erd da beno qîmetlî winî ya. He, loqmê wina ra bê, ma qisey bikime. He, embazê mi. Ti Budran ra kamin ra yê? Soyadê şima çi yo? He? He. Peki no pird dewijanê şima viraşto? Îno da ya. Kamî viraşto? He. Yanî Cuma Yıldız vanê. He. Cuma Yıldız, Ramazan Yıldız, nîno viraşto. Yanî Allah xeyrê ci qebul kiro. Dewa şima o zaman daha bena weş. Peki mabênê dewa şima û Çermik kardo asfalt? Raya şima. He. Tîya rê virazê. Namê to xeyr bi? Özcan. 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 Peki jo Mustafa Karabulut şo dewa ra geyrino, reportaj keno. Ti ey sasnê? To vato akraga qena kerga piseynîya tirşikçe. Ti ey zanê? O kam o? Çermik ra o? O. Peki vengê ci mi maneno? He, peki ti vîdeoyanê ey seyr kenê qe? He? O tek mi rek mi kerdo? He. O tek nê girwî keno. Senî to? O tek mi kerdo, o vîdeo ci tek mi kerdo. He, to çin yo? Sayfê çin yo ha? He? Ti mi rê bireş, embazê qebul keno Mustafa Karabulut, tamam? He, Facebook, YouTube. He, weş ê reportajê ey. Zazakî qisey keno. Weş ê neke? Ta hadi oxir bo, meyê to wa meşêrê. Hadi. Hadi ganim oxir bo. Way birayê min ê delalî. Evet, ma yê ewro Budran de. Evet, meyê ci şîyê, î aw şimenê, evet, şî la Sînak. Tabî ma qayîl îm la Sînage tenê daha pak bo, zelal bo, ca cor kanalîzasyonê Çermûge kewno mîya. Gerek arıtmê ci virazîyo. Aw bêro pak, tîya kavirî awa pak bişimê. No qarşîya ya diza Bêsîn ya. Ma wina hevê pirdî sera şime. Heta şime dêrê ci bancime. Hele senî bîyo. Hakikaten pirdo bol weş viraşto, bol sağlam o. Yanî asinê ci vêşî eşto ci, betonê ci, kalîtelî beton eşto ci. Ma şimo cêra jî bûnim. Na Na la, la Sînagu, la Qizila têmîyan de yenê. Tîya ra ravêrenê. Tabî nika ewro serre 2021, menga Ekîm a, mengê diwêsê mengo. Aw bîya tayê, ama wesarî, hela menga Şubat, Mart, etya no pird pêro çimê ci pir şinê, ma winî tahmîn kem. Evet. Wey birayê min ê delalî, a qarşî, a diza Qereqaye ya, diza Komagena ya. O şima ra kafê ca îsenê. He. Ca jew mezelê qiralî jî esto. Ya kaf o, yanî kaf ra viraşt, sedirê ci estê falan. Evet, ya hakikaten no pirdo weş o. Raya ci kişta Qereqaye, raya ci qezîyawa virazîyawa. Tabî ya parke bo, asfalt bo. Tîya jî raya kişta Budranî hewna nêviraşta, a da virazîyo. Wayîrê erdo ê riza de xo wa ray danê ci. Kes nêqehrîyeno. Evet, ma bûn pirdî bina ma wina ravêrim hele. Ma Cuma Yıldız biray daw viraşten. Parê ci bol orî xo dayê, hemna arê kardê mileta ma ra. Xo Almanya zî maneno. Ma ya Çermik Grand Park, wayîrê Grand Park Otel yenê. Evet. Hewna sero korkulucu virazîyenê. Evet, hakikaten raya Budranî etîya ra 20 kilometre daha bena, kemîyena. Yanî ya Budran, ya Kerwan Çêrmûge şî, Nişnîga şî suke, Çêrmûge, mesela 40 kilometre ama tîya ra 20 kilometre resenê Çêrmûge. Ray bîya kilme, nê dewê jî pîya şinê yenê alver kenê. Evet. Tîya cêr jî Atatürk Baraj Gölü esto. Yanî Budran ya cêr, evet. Bon şima aysenê mey yê çerenê, burê aw şimenê. Hakikaten jew aw tenekê lêla, na Çermik zî jew arıtma virazîyo se, aw pak bêro cêr se, nê tîya ena şayê 30 tene dewi, na aw ra vajim zehirlenmiş bena. Yanî fayde nêvînena. Qeç xo rê jî beno nêweş. Înşallah beno, daha beno rind. Evet. Yanî pey hemo 1 kilometre aşt Budran o. Ma çimanê nê pirdî ambornimi. Jew, di, hîrê, çeher, ponc çimê ci. Tirkî vajin ponc gözü. Değerli izleyiciler, burası Çermik'in Karakaya köyü ile Budaran köyü arasında, yani Pamuk köyü arasında yeni yapılan bir köprü. Çermikli Budaran köyünden Cuma Yıldız abimiz bunu yaptırmış. Bunlar Grand Park Otel'in sahibi aynı zamanda. Hayır için yaptırmışlar. Allah hayırlarını kabul etsin. Ramazan Yıldız, Cuma Yıldız, bu arkadaşlarımızın desteğiyle bu köprü yapılmış, yapılıyor. Bu da tabii ki devletimiz de umarım bağlantı yollarını yapar. Yani Budaran, köprüyle Budaran arasındaki yolu yapar. Köprüyle Karakaya arasındaki yolu stabilize eder, artık parke eder. Daha güzel olur. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.